Тӑхӑнмалли те, ҫимелли те пулман, апла пулин те йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пурӑнма, ӗҫлеме хавхалану ҫухатман, тет вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ачалӑхне аса илсе Шупашкар районӗнчи Пархикассинче пурӑнакан Алексей Фомин. Унпа манӑн ӗҫтеш Алена Артемкина ҫывӑхрах паллашрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Алексей Николаевич виҫҫӗре пулнӑ. Шӑпах ҫав вӑхӑтран пулни-иртнине астума тытӑннӑ пирки калать вӑл. Ҫемьере тӑваттӑн ӳснӗ. Аслӑ пиччӗшӗ те тӑххӑрта кӑна пулнӑ. Амӑшне уйрӑмах ырӑпа асӑнать ӗҫ ветеранӗ. Темле йывӑр пулсан та пире хавхалантарса тӑратчӗ, тет. Вӑл хӑйӗн тӗпренчӗкӗсене лӑпкӑлӑх, хӳтлӗх парса тӑнӑ. Ӗҫе вӗрентсе шотсӑр лайӑх тӑнлӑ хӗрарӑм пулса пӗр ачине те ҫапман, пӗр ачине те вӑрҫман. Пире хӑй сӑмах пек каласа хитрестерсе ҫитӗнеттӗр, ҫыннине пӗр япалатан вӑрлӑр, ҫыннан ҫынпа ан вӑрҫӑр, лайӑх кӑмӑллӑ пурӑнӑр тетчӗ. Лайӑх вӗрентсе пире ҫавнашкал. Навозне хырӑр, веҫ тасатӑр, унсӑр выляма ан кайӑр тетчӗ. Кӗркунне 1942 ҫулта юпа уйӑхӗнче ашшӗ вӑрҫа кайнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче Ҫӗнӗ ҫулпа саламласа вӑл фронтран виҫҫӗмӗш ҫыру янӑ. Тек унран нимле хыпар та пулман. Кӑмака хутма час-часах вӑрмана хӑрӑк турат пуҫтарма ҫӳренӗ, япӑх апатланнӑран, ӑшӑ тумтир пулманран тӑтӑшах чирленӗ. Апла пулин те шкула вӗренме ҫӳренӗ, лайӑх ӗлкӗрсе пынӑ. Уйӑхсерен патшалӑх валли апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Налог пуҫтарма килеҫҫӗ. Ун чухне ҫум та илеҫҫӗ, ҫмарта та пуҫтараҫҫӗ, тем те пуҫтарасшӑн. Хамӑн ҫиме те ҫук, налогне парас пулать. Вот ҫавнашкал ҫимесенче парас пулать. Пурӑнса хулланма ипе. Вӑрҫӑ ҫулӗсем Алексей Николаевича пурнӑҫа, тӑвансене, ҫӑкӑра хаклама вӗрентнӗ. Кӳршӗ ялта пурӑнакан Илья пиччӗшӗпе тӗл пулсан час-часах ачалӑха аса илеҫҫӗ. Ҫулласерен колхозра сысна кӗтӗвӗ пӑхнӑ вӗсем. Ҫакӑншӑн тырӑ, укҫа панӑ. Ҫапла ҫемьене пулӑшнӑ ачасем. Ывӑлӗсен шалӑвӗпе амӑшӗ пушмак пӑру туяннӑ. Кӗтӳ ҫӳренӗ укҫапа Варбоҫӗнчен тунашка илсе. Вара тунашка илсен ҫав тунашка лайӑх ҫитӗнчӗ, сӗт парса, вара унпа ачалла та ҫитӗнсе, вун ҫулта усраса хамӑр та ҫитӗннӗ ҫав ӗнепех вара сӗт ҫисе ун чухне. Ял ҫыннисем Совет ҫарӗ фашистсене ҫапса аркатасса ӗненсе калаҫнине астӑваҫҫӗ Фоминсем. Ун чухне пурте ҫутӑ пуласлӑха ӗненнӗ. Ҫакӑ ӗҫлеме вӑй парса тӑнӑ та. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ пуриншӗн те нимӗнпе танлаштарайми савӑнӑҫ пулнӑ. Ялта килӗрен хӑваласа ҫӳрерӗҫ. Собрани пулать клубра, собрани пулать. Ял варринче пӗр халь магазин турӗҫ. Ҫав вырӑнта унта пятистенный дом пулса. Пырнӑ пӗр боевой мужик. Питӗ лайӑх калаҫать, ӑнлантарать. Клуб тулли халӑх пулса унта ачи-пӑчи те вара калар, вӑрҫӑ чарӑнса терӗ. Малла мирный пурӑнатпӑр. Алексей Николаевич ӗмӗрӗпе ӗҫленӗ. Ҫитӗнӳсемшӗн ӑна чылай наградӑпа чысланӑ. Пурнӑҫ сукмакӗпе вӑл Мария Никитичнӑпа пӗрле утать. Хисеплӗ ватӑсем килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, кил-ҫурт тытса тӑраҫҫӗ, уҫӑлса ҫӳреме те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.